Ibo rohmani lockdown ni bagwi samung humung khaima lai tongkha hwnkhe bahai rwba. Hwnkhe aboni je kisa mantwi chwng siro phailika mairum, soyabin, oro alu bo tongo. Saban rok tongo ta. Saban berma tongo hi. Chini Maharaja Bubagra ni torof theke do. Tipra Mothani lockdown ni bagwi jotono kisa masa manwi yang tonglaikha samung humung kwrwini bagwi, bujikha masa manwi ya kebo wngya. Haiphano lockdown bagwi samung humung kwrwini bagwi joto kisa somosya kwlai laijak bagwi mairum, soyabin, alu berma twi chwng je mansak se rw phaikha do. Apatot amo choli rwgwi. Oro mairum 5 kg tongo. Da ko. Hwnkhe tini norok oro tamo khlaina phailaimani? Chwng tini oro lockdown ni bagwi kisa jara masa manwi yang tongnai chini Tiprasa takhuk bukhuk songno kisa mairum rok chubanani phailaimani chini Tipra Mothani wngwi, chini Bubagra ni torof theke. Chwng tini oro Burakha para phaijak, obo yang Mandai constituency ni under o kwlaio. Burakha phailaijak, chwng tini total prai je mansak 35, 40 family hai mairum rok baknani chwng door to door baklai tongo. Already chengjakha, tabuksa char pasta baklaikha, tei continue cholinai, hambai. Tini tam tam item tong nokni? Chini item o mairum rwkha 5 kg khe, tei berma tongo, soyabin, alu. Amsong tini item.